Annelerimizin, ninelerimizin kullandığı ürünlere benzer. O yüzden eskilere gittim. Yeni trend bu. Bahçede Allah Allah, çok ocak iyi. kurmaya gerek yok. Bu ürünle bütün işimizi halledebiliriz yani. Savaş baba ne yapıyorsun ya? Ya babacığım hoş geldin. Eyvallah, ne yapıyorsun? Sobalanın hasret mi gideriyor? Ne Evet yapıyorsun? evet bu gördüğümüz ürün, bu ürünleri şimdi ısınmanın dışında bahçelerimizde de kullanıyoruz. Yemek yapmak için sadece iki boruyla bahçemizde fırınımızda yemeğimizi yapıyoruz. Üzerinde suyumuzu ısıtıyoruz, çayımızı demliyoruz. Burası yanma haznesi, Yanma dökümdür haznesi. komple. Evet, bu ürünün camlı olanı, bak üstte camsız var. evet olanları ve bunun gibi kovalı olanı.